Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nawal mustaklim niyal yawmiddin. Wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Wala quwwata illa bil azizil azim. Allahumma salla imajina umajala wa hadaja'u idda salisalah Rabbi salli sajali wa yaslimi amin wal mubtata milisadi yaqalu qali akmabak. Sidang penonton rahmati Allah SWT, segala puji bagi Allah yang telah menjalankan hamba-Nya, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam hari dari sekelilingnya, untuk Allah melihatkan tanda-tanda kebesarannya dan bahawasanya Dia itu Maha mendengar dan Maha melihat. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita sempena hari kemerdekaan dan hari kebangsaan tahun ke-64 tahun disiarkan tahun 2021. Seluruh keluarga negara yang akan disahibatkan bangkit yang akan disedulunya atau Nabi Muhammad SAW. Berjuanglah kepada yang melihat kepada hari, berjuang melihat berjalankan dan matahari yang tanda-tanda kebenaran kepada cemerlang kemilang, dipalkan calon kemilang atau di bawah yang keselami kepada Nabi Muhammad SAW. Dan hamba yang cukup kita bayang kita lupa kepada kefahami atau saya faham kepada redai kepada ilham. Alhamdulillah Rabbil Alamin, yang bersama saya Ustaz Muhammad Fillah. Instagram saya Muhammad_Fadilah.HD, TikTok saya Muhammad_Fadilah.HD. Sebagai bungkus ceramah live ini, jangan tazkirah kitab Muhammad Live istimewa hari kemerdekaan kepada #Malaysia Berhati, #Bangkit Berjuang Bersama. Tadi Isnin Rabu ini jam 7 malam ni akan bersiar langsung di TV Muhammad di saluran Astro 150 dalam 4K UHD, saluran 160 dalam HD, saluran MyVideo 100 untuk ditonton tengok TV kepada yang ditengok kalau tengok drama atau istimewa kemerdekaan yang kelima ke-64 tahun kepada persiaran atau hari kebangsaan menyambut kepada kemerdekaan ini kepada yang akan dipalkan merdeka. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita lokasi dia adalah di Surau Kementerian Baru di Serian Sarawak. Di lokasi adalah buat pertama kali di Sarawak yang akan di sungai ini kepada manfaat di seluruh kampung di Serian Sarawak, Malaysia. Atau penonton ni saya buatkan TV Muhammad ada di juru kamera atau juru lampu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita buku yang terbaru bertajuk Himpunan Ayat-Ayat Al-Quran, dan kasihannya dihimpunan oleh Mufli Salim, penerbit Mujahidin Semarang. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tajuk ini pada malam ini sebenarnya ini kepada yang ada kembali saya faham kepada belajar ilmu kata-kata yang kebetulan, jangan salah atau buat apa-apa. Fahami kepada ya ilahi, kepada berdosa atau berjuang kepada demi kekekalan kepada tajuk ini pada malam ini sebagai yang bertajuk Kasiyah Basmalah. Setiap penonton ramai Allah SWT ni, silakan ini ya, dan sidang bersiar langsung di YouTube TV Muhammad atau di Instagram TV_Muhammad.HD. Janganlah kepada penonton telefon atau tablet, penonton TV, atau sediakan kepada penonton di komputer riba atau faham kepada di belajar di ilmu yang maafkan kepada
faham, kepada redahi kepada Allah SWT. Mudah-mudahan ia akan memisahkan kepada pertemuan yang dah kaedah kepada pengajian ini. Mari kita belajar ni kata-kata yang faham. Adapun bacaan basmalah itu, Bismillahirrahmanirrahim. Artinya dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Mengenai keutamaan basmalah, Nabi Muhammad SAW telah bersabda, Kullu arizil balid la yu'adbad fil hali bismillahirrahmanirrahim fal waqala falahul waqal. Yang bermaksud, setiap pekerjaan urusan yang mempunyai kebaikan penting yang tidak memulai badannya dengan menyebut Bismillahirrahmanirrahim, maka pekerjaan urusan itu akan pinjang terputus dari rahmat Allah. Surah Al-Hadis riwayat Ibnu Hibban. Hadis riwayat Ibnu Hibban ni buku surat yang ke-6. Baik, saya nak cerita yang kefahami kepada share kawan-kawan di patut like, share atau di komen kepada yang akan disediakan di surat cinta atau di teknologi yang sekelilingnya. Mari kita teruskannya ke bacaan. Hadis di atas menunjukkan bahawa bacaan Bismillahirrahmanirrahim itu sangat penting yang harus dibaca setiap akan dimulainya suatu pekerjaan yang menuju kepada kebaikan. Ini dilakukan agar supaya pekerjaan itu mendapat berkah dan rahmat dari Allah. Di samping itu, masih banyak khasiat-khasiat yang terkandung di dalam bacaan basmalah, antara lain. Yang pertama, memberi kewibawaan yang benar. Cahaya tulislah Bismillahirrahmanirrahim dengan huruf Araf sampai 600 kali pada suatu kertas atau kain. Lalu bawalah tulisan itu ke mana saja. InsyaAllah orang yang membawanya akan mendapat kewibawaan yang besar dan tak seorang pun yang bakal sanggup mencelakainya. Yang kedua, menghindarkan dari suatu yang dibenci. Caranya, tulislah Bismillahirrahmanirrahim dan ke atas atau apa saja yang dapat ditulisi pada waktu permulaan dari bulan Muharram, bulan Ashura, tanggal 1, sebanyak 113 kali. Lalu bawalah ke mana saja tulisan itu. InsyaAllah orang yang membawanya akan selalu terhindar dari segala perkara yang urusan yang benci. Yang ketiga, mendatangkan bermacam-macam hajat. Caranya, bacalah Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 12,000 kali. Setiap akhir dari 1,000 bacalah selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti ini. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Ya, maksudnya setelah kena 12,000 yang berarti baca salawatnya sebanyak 12 kali. Lalu mintalah kepada Allah, berdoa apa yang dihajatkan, insya-Allah dengan
ikhtiar ini Allah akan mendatangkan semua hajatnya. Yang keempat, untuk melariskan dengan bacalah Bismillahirrahmanirrahim sampai 786 kali setiap hari selama 7 hari berturut-turut. Sewaktu memulai membaca basmalah harus disertainya agar supaya dengannya menjadi laris. InsyaAllah setelah habis masa 7 hari tangangan akan menjadi laris walaupun dimulai dengan sedikit-sedikit. Yang kelima, aman dari gerangan syaitan. Caranya, bacalah Bismillahirrahmanirrahim 21 kali menjelang akan tidur. Setelah membaca, janganlah berkata sesuatu sampai telah tidur. InsyaAllah orang yang telah melakukan itu akan selamat dan aman pada malam itu dari gangguan syaitan, dari penjurian, terhindar dari mati mendadak dan terhindar dari semua bencana. Lakukan lalulah setiap malam menjelang tidur. Yang keenam, pendudukan orang zalim orang yang suka mengaingnya. Caranya, bacalah Bismillahirrahmanirrahim 50 kali di hadapan orang zalim yang sedang dihadapi dan berjayalah kepada kemampuan diri sendiri. InsyaAllah orang zalim itu akan merasa rendah dari di hadapan kita. Seandainya kita dan bermaksud jahat dan merasa geram terhadap kita, maka dengan bacaan ini akan sinalah maksud jahatnya. Yang ketujuh, membangkitkan akan rasa mahabbah, rasa kecintaan. Caranya, ambillah segelas air dan bacakanlah air itu dengan Bismillahirrahmanirrahim 766 kali. Kemudian minumlah air itu kepada orang yang dimaksud. Nescaya rasa kebencian yang ada badannya akan silma berganti rasa kecintaan yang mendalam. Gunakanlah cara ini untuk kebaikan. Jangan sekali-kali digunakan untuk kemaksiatan. Yang ke-8, mencerdaskan akal. Caranya, juga air yang telah dibacakan basmalah sebanyak 766 kali itu diminumkan kepada orang yang bebal otaknya. Waktu meminumkan di saat matahari sedang terbit selama 7 hari berturut-turut. InsyaAllah dengan usaha dan akan dapat membantu mencerdaskan otaknya sehingga mudah menghafal perjalanan yang sedang diberikan. Tentu saja perubahan otaknya tidak sekaligus. Usahakanlah cara demikian ini berkali-kali dengan disertai bimbangan lahir. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita bacaan seterusnya yang belajar penonton sekian, penonton tengok TV kan, atau yang ke-9, menampak kewibawaan di hadapan musuh. Jangannya berpuasa pada hari Khamis sebelum menghadapinya.
waktu berbuka supaya diusahakan berbuka dengan kurma atau anggur kering. Setelah berbuka, lalu menjalankan solat maghrib sebagaimana biasa. Sehabis solat, kemudian membaca Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 121 kali. Ketika waktu isyak datang, maka berkecakkanlah solat isyak, kemudian berangkat tidur sambil membaca Bismillahirrahmanirrahim banyaknya sampai terlelap tidur sehingga masuk waktu subuh. Telah solat subuh, lalu membaca Bismillahirrahmanirrahim lagi sebanyak 121 kali. Selesai itu semua, lalu tulislah basmalah dengan cara seperti ini: Bersya'a maulala wa arrahil minnal aqarihaya. Yang bermaksud, maka ketika akan menghadap musuh, membawalah tulisan itu atau bawalah ke mana saja, insya-Allah orang yang telah melakukan demikian di hadapan orang banyak atau di hadapan musuh, mukanya cemerlang penuh kewibawaan, dihormati dan disegani, dan setiap orang yang melihat pasti mencintainya. Yang ke-10, untuk penyembuhan segala penyakit. Caranya, bacakanlah Bismillahirrahmanirrahim kepada penyakit yang dimasukkan sebanyak 100 kali selama 3 hari berturut-turut. InsyaAllah penyakit itu akan sinah. Dan sebulan, ingatlah, jangan lupa ikhtiar lahir seperti berobat ke doktor. Apabila ikhtiar ini kurang berhasil, baru lakukanlah ikhtiar seperti yang disebut di atas. Yang 11, menyembuhkan tanah sawah. Caranya, tulislah Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 101 kali kepada pada kertas atau lainnya. Kemudian taruhlah dalam botol atau lainnya untuk menjaga supaya tulisan itu jangan rosak. Setelah ditanamlah di dalam tanah yang sekiranya terjaga dari injakan kaki di sekitar kebun atau sawit, dan bermaksud insya-Allah tanaman dalam kebun itu atau di sawah akan menjadi subur, terhindar dari gangguan hama, dan hasilnya akan membawa berkah yang besar. Yang ke-12, untuk mendatangkan ikat. Caranya, tulislah Bismillahirrahmanirrahim pada lembengan timah hitam, lalu taruhlah lembengan itu pada pukat atau jaring yang telah dipasang. InsyaAllah ikan akan berdatangan dari semua menjurung dan masuk ke dalam pukat atau jaring yang telah dipasang itu. Lakukanlah dengan penuh keyakinan dan berdawakan kepada Allah SWT, sebab rezeki itu yang membagikan adalah Allah sendiri. Sedang kita semua amal bisa berharap dan berikhtiar. 13, untuk menghadap orang yang tolim. Ar-Rahmanir-Rahim. Tulislah Ar-Rahmanir-Rahim
dengan tulislah Arab sebanyak 500 kali. Pada kertas kemudian bacalah Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 150 kali pada kertas yang telah ditulis tadi. Bawalah kertas itu waktu masa menghadap orang-orang yang talib, insya-Allah. Orang yang telah melakukan seperti ini akan terhindar dari maksud jelek orang-orang yang atau perbuatan-perbuatan yang tak teringinkan. Yang ke-11 insya-Allah terlupa lagi. Yang ke-14 untuk keselamatan di dalam berbengang. Caranya tulislah Al-Fal Ar-Rahman dengan tulislah Arab sebanyak 150 kali pada kertas. Bawalah tulislah itu ketika berangkat bernama ke Medan Laga, insya-Allah dalam berperangan akan selamat sejahtera, tak akan mengenainya, dan hal-hal yang tidak diingini tidak akan dijumpai. Yang terakhir, doa basmalah bagi orang yang ingin semua hajatnya tercapai. Bacalah doa basmalah seperti di bawah ini sebanyak 118 kali. Mari kita belajar dalam bahasa Arabnya pada tersembunyi kata-kata kebetulan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni aslaluka bil falil. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bil hadbakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanil Wazillahiddil. Bismillahirrahmanirrahim. Falqadiri wa yasharrahin wasra sadri ya amal wa qal asa al-mashaqal lamma wasararama. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bisri wahai qayyum. Bisri al-bagdi wal-qada adil wa bisril ajazurdi wa khazil ladil ja'alni milhibadil akal lutakina wa alil talhadil ka'akhul bina wa fal'ali akaza ya rabba ala alamina wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang bermaksud dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Ya Allah, sesungguhnya saya minta kepada ilmu dengan keutamaan Bismillahirrahmanirrahim, dan dengan hanya Bismillahirrahmanirrahim, dan dengan kehebatan Bismillahirrahmanirrahim, dan dengan kedudukan Bismillahirrahmanirrahim, maka junjunganlah bagatku, mukakanlah urusanku, dan lampangkanlah dadaku. Wahai Sad, yang dia itu adalah Kaf, Halnya, Ain, Sad, Ham, Min, Zin, Ain, Kaf, Alif, Lam, Min, Alif, Lam, Min, Sal, Alif, Lam, Mim, Ra, Ham, Mim, iaitu Allah yang tidak ada Tuhan yang wajib disembah kecuali yang hidup, abadi, yang mengurus segala urusan makhluk nya dengan usaha, Zat yang mempunyai kewajipan dan kekuasaan, dan dengan rahsia, Zat yang mempunyai keagungan diri dan kemuliaan. Jadikanlah saya termasuk dari hamba-hambamu yang takwa dan golongan orang yang
taat kepadamu, lagi cintai dan berbuatlah untuk saya seperti itu, wahai Sad, yang merajai semua alam. Dan semoga Allah melimpahkan rahmat kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW dan keluarga beliau serta para sahabat beliau, dan semoga memberi keselamatan. Keterangan baik, sidang penonton bagi Allah SWT ni, kita insyaAllah lagi kita kepada faham kepada ilahil, tekan butang like, tekan butang share atau kawan-kawan di YouTube dan Instagram. Demikianlah khasiat-khasiat yang terkandung di dalam basmalah, dan masih banyak lagi. Namun khasiat-khasiat itu janganlah semata-mata dicacikan adalah tanpa adanya ikhtiar lahir. Jadi kedua-duanya, iaitu ikhtiar lahir dengan berusaha sekuat kemampuan dan ikhtiar badil seperti yang telah disebut, cara-cara hendaklah dilakukan bersama-sama. InsyaAllah Allah akan mengabulkan apa yang kita hajati. Hanya kepada Allah kita berdakwakan. Camkanlah firman Allah di bawah ini, wa izal syallaka fil bahdi falhiqallib hajabal adal waqtal da'aksul anna. Ia bermaksud, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu Muhammad tentang aku, maka jawabanlah bahwasanya aku adalah dekat. Aku mengabulkan permohonan orang yang berdoa apabila ia berdoa kepadaku. Surah Al-Baqarah ayat 166. Jadi teranglah bahawa apa yang telah kita lakukan dengan mengamalkan aurat basmalah itu semata-mata hanyalah berdoa kepada Allah serta berusaha mendekatkan diri kepadanya, kerana di dalam basmalah terkandung nama yang agung, Alladullu Jallala, iaitu Allah, dan Asmaul Husna, iaitu Ar-Rahmanir Rahim, yang artinya Maha Mengasihi lagi Maha Menyayang. Baik, sebentar saja lagi tengah bandakan waktu solat fardu isyak pagi sadujo sabarahat sibujan serian sebujan dan bulan asal waktu solat fardu isyak ini kebandakan ini yang akan di sebelum atau di sembahyang solat fardu isyak ini kita berikan kepada yang akan ilmu. Telah diterangani pengajar ini atau keutamaan urusanku Allah Asmaul Husna, Allah kita berdakwakan ikhtiar lahir ini kepada seperti tersebut, hendaklah dikebut. Di bawah ini hamba bertanya, adalah ini orang memohon dari termasuk mencintai semuanya serta orang manfaat yang kemudian keluarga keselamatan semoga demi Allah SWT. Dan ingatlah pada adalah di tanpa namun wajar, jadikanlah kepada dengan ni menyayang berdakwakan mengabul ampunan terjadi kalau ada ikhtiar. Matanya masih tadi khasiat kadung kalah yang telah disebut bersama seperti cara kalah ilmu yang fatwa yang daripada keluarga kita Nabi Muhammad SAW dan sekitarnya merajai di sesungguhnya bagimu di mudahlah dadaku Sad. Urusan ni makhluk ni kekuasaan kewibaan Sad yang hidup atau
Allah hampiri kepada mengasani sekuat kemampuan ilmu walaupun banyak lagi adalah tanpa di sini istiqamah kemampuan dilakukan insya-Allah bersama kami adalah di yang berdakwah ihtifal Kenduri. Apanya dijawab balah bernama Kenduri yang berdoa minta pertolongan daripada yang sahih ini kemudi Rasulullah SAW. Dia bercintai yang hamba hambiri yang kesekitakan. InsyaAllah bersambung kepada yang di selalu yang akan tersebut. InsyaAllah penonton ni buku bertajuk ni buku yang terbaru, himpunan ayat-ayat Al-Quran dan kasihannya dihibun oleh Musili Salib, penerbit Mujahidin Semarang. Kita berdoa sama-sama yang manfaat yang boleh mereka jujur atau kenduri yang akan menghadapi semua tapak bahala yang akan mudah-mudahan jabatan walaupun menghadapi memohon minta atau pertolongan daripada Allah. InsyaAllah banyak doa sama-sama disiapkan doa untuk Malaysia yang akan disuruh doa yang akan. Terima kasih kepada penonton di TV Muhammad dan YouTube TV Muhammad atau Instagram Go Live TV_Muhammad.HD. Sebarang jalan ini kepada di sila lain TV Muhammad dan Cinta Fitakom. Sila mengimbas dalam QR code di paparan TV screen atau di penggambar disediakan hashtag Tazkirah Kitab Muhammad Live, hashtag Ustaz Mahfillah, hashtag Malaysia Berhati, hashtag Demi Raya Malaysia, hashtag Pagi Berjuang Bersama, hashtag TV Muhammad dan hashtag Inikan Ustaz. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu ala asrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Ya Allah, Ya Rahman Rahim, terima kasih untuk Malaysia kami. Walau kecil tanah ini, kami tetap mencintai cantik Malaysia kami. Pelbagai bangsa saling manfaat. Cantik Malaysia kami, berbagai agama saling hormat. Ya Allah, Ya Rahman Rahim, terima kasih untuk Malaysia kami. Walau cabaran silih, terima kasih untuk Malaysia menganti kami jaga menghadapi. Kamu mohon kepada Allah, Ya Allah, jadikanlah di Malaysia kami anak-anak dididik dengan ilmu yang benar. Ilmu yang benar, tiada lagi terbiar, tiada orang dua yang terlatar. Penuhi hati kami semuanya dengan kasih sayang yang tulus segar. Ya Allah, Ya Rahman Rahim, jadikan Malaysia kami dipimpin oleh mereka yang jujur dan yang mengambil berat dan berjiwa rakyat Malaysia. Ya Allah, Ya Rahman Rahim, berikan kami ilmu dan iman, berikan kami ilmu memimpin yang budiman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa tabaqallahu inna mutabaqiya kalim. Baik. Terima kasih kepada penonton di TV Muhammad dan juga di YouTube TV Muhammad dan juga di Instagram TV_Muhammad.HD. Sedari di betulan semula anda juga boleh penonton di TV Muhammad On Demand di Casoft kan. Stream sekarang lagi siaran ulangan pada Sedap Isnin dan Rabu jam 7 malam dan ulangannya
Esok harinya 19 hingga Kamis jam 7 pagi secara langsung dalam 4K UHD di TV Muhammad. Selamat Hari Kebangsaan ke-64 tahun. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan ke-64 tahun. Hashtag Malaysia Berhati, hashtag Raya Malaysia, hashtag Pakit Berjuang Bersama. InsyaAllah, sekian. Walillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.